Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 29 di juni. Bon siman, ami ta Ivo Yanes. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Gobierno di Aruba ta activa e prome mision humanitario pa Venezuela cu boluntarionan di Cruz Cora Aruba hunto cu expertonan di Crisis Management Office. Ademas, boluntarionan di Cruz Cora Aruba ta uni forsa cu organisacionnan internacional pa brinda asistencia na e areanan mas afecta pa e temblornan na Venezuela. Tambe Aruba ta solidario cu Venezuela. Den fin di siman Aruba a contribui grandemente na varios centro di donacion cu productonan di prome necesidad cu lo tin cu yega na e areanan mas afecta pa e temblornan na Venezuela. Ademas, Aruba a ricibi e campeonnan di Aruba Little League cu a bolbe cu a conquista e titulo maximo di como campeon mundial den categoria baseball intermediate, U 14. Y den internacional, actividad sismico nobo ta mantene Venezuela den un estado di alerta mientras comunidadnan ainda ta recuperando di e desaster mortal. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Gobierno di Aruba a activa e prome mision di asistencia humanitario pa Venezuela despues cu tur tramite y preparacionnan logistico a keda completa. Djadomingo mainta boluntarionan di Cruz Cora y un team logistico di Crisis Management Office a sali rumbo pa Venezuela pa brinda apoyo na heridonan y comunidadnan afecta pa e fuerte temblor cu a afecta varios barionan. Prome Minister señor Mike Eman a despidi di e delegacion na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Awe pa nos ta un momento importante pasobra cu esaki ta un trabou hopi hopi dificil y e tin su retonan grandi cu nele. Nan ta bay na un lugar caminda cu tin hopi fayecido, tin hopi caos, tin hopi retonan di salud pero tambe di orden. E esnan ku ta bai hustamente a eskohé tambe pa bai hasi un trabou ku tin su retonan i tin su peligernan kuné. Ke men ta di atmirá ku nos tin boluntarionan di Rode Kruis i tambe di Crisis Management Organisatie di gobièrnu ku awe ta sali nuebe boluntario di Rode Kruis, dos di Semo. Nan tarea prinsipal ta bai ta pa hasi preparashon pa un veldhospital ku nos ta bai set up na Venezuela pa despues un team di medikonan spesialistanan di Aruba por bai asisti pa diferente kuidonan mediko ku ta bai ta nesesario durante e simannan ku ta bini aki. I tòg ta bunita ku Aruba komo isla chikito tambe por duna un aporte na un pais bisiña ku nos tin un relashon di hermandat di hopi siglo kaba ku nele. E komunidat di Venezuela ta parti integral na Aruba tambe ku un komunidat hopi hopi grandi. Nos ta konvivi ku Venezuela i p'esei e echo ku nos por kontribuí ku un delegashon di espesialistanan ku lo bai tambe, pero awo kaba ku esnan di primer bisa emergensia ku por duna e asistensia ta hopi hopi importante i pa nos e momento aki ta hopi nos ta hopi gradisido tambe na e departamento di relashon eksterior di Hulanda ku huntu ku defensa a pone e transportashon posibel i embahadora di reino na Venezuela ku ta bai risibi tambe e delegashon pa Sigurá ku nan lo bai ubiká nan mes na un sitio kaminda uno nan ta forma parti integral di e asistensia humanitario na Venezuela, pero tambe ku nan ta haña tur e bisa asistensia pa pasa dor di e prosesonan. ku nan tin ku pasa den ora ku nan yega Venezuela. A risibí despues di bintikuater ora ku pa nos kuminsá formalisá un tim médiko di pa bai Venezuela pa asistí asina ku e request drenta i komo CMO tin e parti logístiko i sertifiká pa hasi logístika den desaster e ora nos a kuminsá generá i prosesá e prosesonan ku tin vários proseso ken ta bai den e promé buelta kiko mester hiba si ta self support loke ku nan a eksigí ta self support. Dje nos tabata tin ku hasi e permisonan pa risibí e abonan unda nos hendenan ta bai pasobra e ta un un lugá hostil ke men kaminda ku nos tabata tin ku zòrg pa nos funshonario ku ta sertifiká pa bai na un desaster zòna hostil bai den e tim self support e kushina kuantu hende tin ku kome bebe tambe nos mester a prepará ful e plan logístiko i e tim médiko ku lo bai hasi inventarisashon di kua medisina kua pais a hiba pa nos tampoko no hiba hopi kos ku ya tin dimas ei abou nan anto ora Rode Kruis ta bai i ora ku bo ta konosí ku un zona di desaster bo ta bai ku bo basic life support team. Prome ku e spesialistanan bin, pasobra spesialistanan ta bin hopi biaha den e relief phase i awor aki ainda nan ta den rescue phase ku ta e search and rescue nan ta bezig, pero bo mester tin un team ku por atende e insidentenan básiko kaminda ku bo no ta bai pone preshon ariba e spesialistanan den e fase aki i esei Rode Kruis su team sertifiká. Nos mester a kontrolá tur, tur parti médiko di nan mes personal. I asina nos a prepara e ora Defensa a bisa si a boso ta kla, anos ta bai kolaborá pa hasi e buelo aki pa boso. I e ora bo ta wak un union den Reino Hulandes di kolaborashon, pero e tabata intensivo, tabata kasi 58 ora di trabou pa ora ki nos ta na e parti ku awor si nan tin ku bai pa dje nos kuminsá risibí for di field informashon pa e ora nos prepará e di dos team pa nan bai e ora nan ta bai mihó informá i a e ora e parti base camp di Aruba lo ta kla kaba lantá na Venezuela. Nos ta bayendo ku material ku nos por duna e promé ouksilio, nos por tambe por yuda huntu ku e resto di departamentonan di Cruz Cora ku nos lo enkontrá ayanan. Nos ta bayendo tambe ku kuminda, nos ta bayendo ku awa i nos ta bayendo ku loke ku tin di aber ku logístika ku nos lo ta bay tin mester pa por ta self sustainable pa at least e próksimo tres dianan aki te ora ku e next team tambe por yega. Di parti di Rode Kruis ta bayendo nuebe voluntario i nos ta akompañá pa dos personel di CMO tambe ku ta bay pas e parti logístika. E mishon aki ta poni pa diesdos dia, esei ke men ku pa mínimo diesdos dia nos lo ta na Venezuela. Si tin cambio nos lo tende na caminda pero pa awoki e mision ta 12 dia. E Prome Minister Mike Eman djaluna merdia a tuma contacto cu Marilyn Lopez, coordinador di calamidad di Cruz Cora Aruba, cu ta na Caracas hunto cu e prome delegacion humanitario di Aruba pa brinda asistencia despues di e temblor fuerte cu a sacudi region di La Guaira, Venezuela. Durante e conversacion, Lopez a informa cu e team di 11 boluntario ta trahando hunto cu diferente organisacion internacional di asistencia den e areanan afecta. Nos haci un video call? Sí, un video call. Marilyn, bo ta wak nos? Hallo, Marilyn? Kon bai minister, prome minister, nos ta bon. Bon, bon. Un poco malo, pero nos ta bon. Sí, nos, nos ta yama un rato pa wak kon ta bayendo. Ma ainda mi ta papia ku meneer Daal, e bisa mi ku Tabata tin un aftershock ma ainda trempan net ke ta papiando ku bo. Tawe ma ainda seis ora i media mas o menos. E aftershock a dal, nos a evacuá un rato regroup, pero despues nos a subi bek. Sí, no, nos ta nos ta completamente safe unda nos ta, nos tin guardia ku ta cuida nos i nos ta cerca tambe di otro federacionnan i otro gruponan. Dus en principio nos ta nos ta safe i nos ta okay. I kinan ya pa awor ke ta rende conoce e team di Aruba. Nos a saca nos cara den un rato. Den un rato nos a saca cara. Awoki mes nos ta e team di Aruba ta handling e e botica y segun mi conteo di mainta nos tin mas di shen pashent cu nos ta yudando caba sacando medicina. Y nos tin e resto di grupo cu ta yudando Colombia cu logistica tambe. Como cu ayera caba boso yuda cu triage den un hospital? Ayera nochi nos a traha algun ora den triage. Ayera e hospital a atendé riba 360 pashènt. Mi ta kere awe e ta perdubel pasobra awe e rei ta largísimo. I nos tur ta keda sigui di serka. Mi ta spera ku dentro di korto nos por tin e team di médikonan tambe pa join boso. Nos ta okey, nos ta safe, ánimonan ta halto. Nos ta ok, nos ta ok, Mevrouw Minister. Ok, keda keda safe y hopi bendicion, un abrazo, no haci nada cu ta mucho riesgoso, cuida e curva, mi sa cu boso ta bon getrain pa e trabou aki. Hopi danki, un abrazo, Aruba ta stima boso. Hopi danki, masha masha danki di corazon. Danki, danki. Adios. Fundashon Folklóriko Viva Venezuela tabata un di e fundashonnan presente na evento riba Plaza Simon Bolivar, ku ta indiká Aruba kompleto ku e ayudo ku tur produktonan di promé nesesidat ku tin mester ku urgensia na e zona di desaster na Venezuela. Ta enfoká den e dos lugá di Venezuela. Nos tin un logística, un apoyo sorprendente, paso nan mes a kontaktá mi, nan mes a bisa mi kon mi por yuda bo. Esaki ta algo hopi grandi na Aruba i na Venezuela tambe. Masha danki, nos ta espera tur e hende ku por bin. Awor nos tin mester di kaha di de tape. Nos tin e kompania di Elvis Kok, Elvis Cargo ku ta semper un apoyo di hopi añanan. Nan apoya nos ku labor humanitaria ku Venezuela i nos ta espera pa tur hende apoya a tur e sentro di akopio ku tin na Aruba, paso esaki ta un momento hopi duro pa Tur e hende di Aruba mes, di Venezuela, tin hopi perdida, esey ta algo cu ningun hende kier biba y masha danki. Riba e mesun noticia, parlamentario Clifford Heyliger tambe tabata presente na e evento Aruba Solidario cu Venezuela cu a tuma lugar na Plaza Simon Bolivar. El a expresa cu e ta sumamente conmovi Ku loke ta pasando ku e pais i ku Aruba ta kla pa duna un man i yuda Venezuela den e momentonan difísil aki. Promé ku tur kos, kurason ta ku e pueblo venezolano pasobra e tragedia aki ta algo ku no nan no konosé i hopi bida ta pèrdí, bo ta wak e doló, bo ta wak e sufrimiento i Mi ta kere ta e minimo ku nos por a hasi. Dus mi ta hopi kontentu ku nos tin un minister president ku bo konosé Marco, di kurason, tempu esun di Haiti kon a move awor ku Venezuela. Eu ta wak ku Aruba tin kurason pa su bisiñanan, kurason pa su rumannan. I esaki nos tin ku hasi, e rekoudashon di di. Produktonan di emergensia, di kuminda, medisina, tur e kona ei ta sumamente importante i mi ta kontento di sa ku tin hopi mas organisashonnan ta hasi. Awe mes na Odes Nuevos a mustra e kantidat di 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 kahanan di material di di emergensia ku a rekolektá pa Venezuela. Nos a nos a por a kompartí ku rumannan venezolano, hasi orashon pa nan. Bo a sinti e doló, bo a wak e e sufrimentu, pero tambe bo ta wak e gana di yuda, e gana di di trese kambio, e gana di wak kos kambia. Dus, danki Dios ku por lo menos nos tin e manera di por yuda nan den e situashon ku nan ta. Tambe awe den oranan di atardi The New Chinese Club Aruba a hasi un donashon na Aruba Solidario ku Venezuela di 42 palet ku produktonan di prome nesesidat Cuminda, bebida y hopi producto mas. Prome Minister señor Mike Eman a pasa un rato pa gradici e comunidad Chines pa e donacion aki. Pa nos e ta un momento cu bo ta mira cu e comunidad ta bin hunto, comunidad bin hunto den tur sentido, no? Comunidad di tur nacionalidad cu tin na Aruba respondiendo riba e necesidad grandi cu tin na Venezuela y e comunidad chines awe desplegando un sentido di solidaridad hopi hopi grandi cu tur locual ta pasando na Venezuela. Mi sa cu hopi di e chinesnan cu tin na Aruba tin vinculonan cu Venezuela, no? Famianan cu ta na Venezuela, esey ta haci cu e sentimiento pa cu locual ta pasa na Venezuela aun ta mas fuerte pasobra cu Tin relashonnan familiar tambe entre e komunidat di China na Aruba ku e komunidat di China na Venezuela. E ta hopi bunito pa mira. kon e komunidat ta respondiendo pa duna di nan parti unda ku nan por e ayudo ku mester. Awe nos tin 42 palet. Den tres dia nos a logra 42 palet di komunidat di Chinesnan. Nos a oca notisia, nos a haya un meeting urgente, pero nos a tin un difikultat dor ku nos no sa kon pa kontak, kon pa tin e logistic pa hiba. Pero despues nos a logra, e rey ta anteayera nos ta duna un mensahe pa nos pueblo Chinesnan, comerciante y famia tambe pa tur hende por apoya trece locual cu nan kier y por placa of mercancia cu por yuda Venezuela tambe. Y nan nos tin un producto hopi variacion, nos tin di cuminda, nos tin hygiene product, nos tin awa, pa mas specific nos tin harinha pan, nos tin buscuchi, nos tin alcohol pa limpieza, nos tin mondkapje, nos tin handschoen, nos tin tambe aros, nos tin tambe bonchi, bleki, tur cos un variacion grandi pa yuda Venezuela. Esaki ta un ayuda hopi importante pasobra hopi bes nos ta mira cu e prome productonan cu ta bini ta paña. Y nos ta mira cu pa locual ta trata paña tambe tin un coleccion hopi grandi, pero tin un necesidad hopi hopi grandi pa cuminda, pa alimentacion y tambe productonan pa higiena y esakinan ta productonan cu mi ta mira aki tambe ke men William den nomber di gobierno di Aruba mi ta kere nos ta papia tambe pa e comunidad di Venezuela den duele na e momentonan aki. Hopi danki na e comunidad di China na Aruba. Danki. Un comunidad cu tin hopi siglo cu nos tambe na Aruba y hunto cu boso esfuerzo nos por bay duna un biso alivio tambe na Venezuela. Di berdad den tres dia nan a acerca cerca nos y nan a bisa nan ta bay yuda ful e comunidad venezolano y awe ta un di E bunita gesto cu nan tin den gran magnitud y nos ta hopi contento cu esey. Tin hopi ayudo pa bay Venezuela, awor nos mester un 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 traslado mas eficaz, pasobra nos ta haciendo cu boto, cu tur e cos, mañan tin hopi carga cu ta sali, pero si tabata tin un mas grandi e lo bay mas lihe. Ora nos bolbe televidente, Consul di Venezuela na Aruba tin un update con e proceso di rescate y logistica ta yegando n'e areanan mas afecta pa e dos temblornan cu a azota e pais. Tambe publico grandi a asisti na e di dos edicion di Fiesta di Cunucu na Santa Rosa. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Cirugia plastico ta den bo pensamentonan, pero bo ke sa mas. Ban kibra e tabú. Cirugia plastico semper ta pa beyesa? I na ki momento e ta pa bo salud? Kiko ta berdad i kiko ta un mito? Ami ta excited pa nos siguiente seshon live di Ami Ku Bo, unda nos lo bai pone tur kos riba mesa huntu ku siruhano plástiko Dòkter Howard van Niel. Djarason ocho di juli pa shete or di anochi live via Facebook di HOH. Ami ta kla p'e, i abo Howard? Zero filter, puro kontestanan real. Durante entrevista cu consul di Venezuela na Aruba, esta Amabel Lugo, a informa cu e meta principal ta pa por rescata mas persona posibel cu bida. Ademas, el a agrega cu e mas importante ta pa por tin ekipo tecnico pa por yuda den esaki. Todavía tratando de entender esta tragedia tan grande que está viviendo el pueblo venezolano. Todas las actualizaciones que nosotros tenemos, las tenemos producto, pues, de que la presidenta encargada, Delcy Rodríguez, se encarga cada ciertas horas de dar parte de cómo está el proceso de salvamento y rescate, que es el principal ahorita tarea que tiene el Estado venezolano, lo importante que es salvar vidas lo más que se pueda dentro de los escombros de cada una de las edificaciones que colapsaron el día 24 de junio. Lo primordial es equipo técnico y especializado para este tipo de desastres. Y posteriormente, pues, sabemos, todos los venezolanos, arubianos, extranjeros, sabemos de la solidaridad, de que todos queremos ayudar y eso es importante. Nosotros siempre en las dificultades es que se crecen los pueblos y uno lo valora y uno lo agradece. Entendemos que todos quieren ayudar. Hasta hoy, pues, solamente hemos recibido el día de ayer el papá de uno de los de un muchacho que está desaparecido en La Guaira. No hemos tenido reportes de otros familiares que tengan algún familiar desaparecido en una condición vulnerable. No lo hemos recibido acá en el consulado ese tipo de información. Sin embargo, sabemos que hay muchos venezolanos y extranjeros que quieren hacer aportes. Yo particularmente les sugeriría que tomen contacto con ya los teléfonos que están dispuestos y correos que están dispuestos, que ha dispuesto el gobierno de Aruba para canalizar una sola ayuda. Y que esta ayuda se vaya por los canales regulares, que esta ayuda llegue realmente a quienes corresponden llegar. Diadomingo ultimo a tuma luga e fiesta di Cunucu, organisa pa Santa Rosa hunto cu Minister di Adulto Mayor, Sr. Mervin Wyatt-Ras, y Minister di Agricultura, Geoffrey Wever, como tambe a tuma luga e entrega di cinco certificado na cinco baluarte di tanto como pesca como agricultura. E fiesta di Cunucu, un biaha mas, tin un bon acogida di pueblo. Si, ta un hopi importante y pabien na tur organisadornan awe na Santa Rosa cu e fiesta di Cunucu pa nos adultonan mayor y esaki ta un fiesta cu ta tuma luga anualmente. Aña pasa nos a firma un MOU conhuntamente cu e minister di Asunto Primario, Minister Geoffrey Wever, pa asina nos por traha hunto cu Santa Rosa y Directie Ouderenzaken pa asina nos por garantisa cu adultonan mayor no ta biba den isolacion, nan ta participa, nan por encontra nan mes cu otro y tambe pa stimula e sector primario, dus e sector di agricultura, pa asina nos hendenan por ta conecta tambe na nos tera. Kiermen esaki ta un bunita evento, mi ta mira diferente obranan di man cu a haci, pinturanan, mi a mira tambe personanan ta traha nan propio biña, azijn, diferente articulonan cu nan ta bende, asina intercambia y e intencion ta tambe pa e generacionnan nobo ser conoci cu tur locual nos adulto mayor tin na ofrece, pa asina tur locual ta conocemento wordo transmiti di generacion pa generacion. Y esey nos ministerio ta para pe tambe, pa no solamente stimula e bienestar general pa nos adulto mayornan biba un bida digno, pero tambe pa nan por participa y conecta cu e poblacion di Aruba. Kiermen esaki ta un bunita evento como tal. Nos tin fiesta di Cunucu na Santa Rosa, cu ta un proyecto entre Minister Mervin Wyatt-Ras, cu ta minister encarga cu adultonan mayor, y ami como minister di sector primario, wordo organisa di Santa Rosa y di Directie Ouderenzaken. ku a organisá un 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 mainta, un mainta un pa un djadumingu awe na Santa Rosa kaminda ku tabatin bendemento di kuminda, kaminda ku tabata tin premio pa e esun ku kushiná mihó e kuminda mas tradishonal, kaminda ku nos grandinan por a bin ku un rato agradabel, skucha poko músika, kome, bebe i wak kiko Santa Rosa tin. I tambe nos a rekonosé sinku. Sinku persona importante, sinku baluarte den sektor primario, nos ta rekonosé nan komo amigonan di Santa Rosa, ta parti di un ya un proyekto ku nos tin kaminda ku nos ta rekonosé nos nos hendenan ku ta traha den agrikultura i tin hendenan ta traha den diferente área, por ehèmpel awe a rekonosé un apikultor, un persona ku ta hopi aktivo den e mundu di abeha, pero tambe den den kon hendenan ku tin kunuku, ku tin kria bestia. Awe mainta fiesta di kunuku un biaha mas. Mainta trempan nos tabatin awasero. Fiesta di kunuku no ta bai sin awasero, kier men, pero no ke la stroba. Bo mes ta mira e ambiente, gruponan tei kaba, gruponan di baile preparando, kuminda na krioyo, kuminda krioyo na kantidat, produktonan plantá na Aruba, fruta, berdura, tur esaki bo ta haya aki den den fiesta di kunuku hunto ku departamento di adulto mayor i Santa Rosa. Pabien na tur esnan ku a haya e homenahe awe mainta, ta nos baluartenan. Nos tin ku apresiá nan, stima nan i tambe apresiá, duna nan e honor. I esei tambe nos ta purba pa medio di esaki. Pabien tambe na Minister Geoffrey Wever, danki pa e koperashon di tambe Santa Rosa, Directie Ouderenzaken i tur esnan ku a hasi e dia aki posibel. Pabien tambe na e públiko presente awe ku a bin apoyá tur esnan ku ta bende nan produktonan, tur e instansianan ku a koperá. Mas aki rato televidente NV Elmar tin shete paso simpel pa asina abo siña comprende cobransa di Elmar. Tambe conoce e nuebe candidatanan cu lo competi pa e titulo maximo di Miss Teen Universe Aruba 2026. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana dje 5000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Tele Aruba. Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Dikon bo uso total di koriente den kilowatt-uur ta kambia tur luna? Ban komprondé e kobransa di Elmar pa tuma kontrol di nos konsumo den shete simpel paso. Esaki den e siguiente segmento di NV Elmar. Pa e promé paso e sekshon di e resibo aki ta identifiká di ken i di unda e kobransa ta. Esaki ta inkluí bo account number i bo location number pa hasi pagonan online i tambe e último dia di pago. Paso dos ta un bista, esta un resúmen kòrtiku di loke bo balans ta, inkluyendo e kobransa di e luna aki, dus e total di e periodo aktual, e saldo total di e kuenta i fecha ku a krea e kobransa aki, esta e statement date. Paso tres ta bo meter, esaki ta splika e konsumo pa e luna, mira e stand anterior i e stand aktual. Kòrda chèk e kolumna di konsumo pa mira kuantu kilowatùr ta konsumí pa luna. Paso kuater ta e pasado i e presente di bo kuenta, esta e historia. Akinan previous balance ta bo saldo anterior i payment received ta e konfirmashon di bo último pago, miéntras ku e balance forward ta loke a keda habrí riba bo kuenta na momento ku a krea e kobransa aki. Paso sinku ta e kalkulashon, pa yuda bo ser konsiente di bo konsumo di koriente den kilowatùr. E fixed charge di 12 florin 50 ta kubri e entrega di koriente i mantenshon di Aruba su ret di distribushon. Pa loke ta e usage charge, ta kai den tres bracket di tarifa pa klientenan residensial. Di sero pa 500 kilowatùr e ta 0.3431 sèn per kilowatùr. Di 501 pa 1000 kilowatùr ta 0.3531 sèn per kilowatùr. I di 1000 kilowatùr òf mas e ta 0.4645 sèn per kilowatùr. I den paso seis, e kobransa ta duna un bista di e último 13 lunanan di konsumo. Bou di Consumption History ta duna bo data i yuda bo ser konsiente di bo konsumo di koriente. I e último paso ta duna bo e total. E total periodo aktual ta e suma di bo kuenta di e luna aki, e saldo total ta e saldo habrí ainda, gastunan adishonal i e suma total di e luna di e kobransa aktual. Esaki ta shete simpel pasonan ku Elmar ta brinda pa asina komprondé bo kobransa i tuma kontrol di bo konsumo. Resientemente Fundashon Kas pa Komunidat Aruba, FCCA, a lansa ofisialmente su plataforma digital nobo Digibit. Durante un konferensia di prensa durante e presentashon, FCCA a duna kompanianan di konstrukshon i mantenshon mas informashon tokante kon nan por registrá na e plataforma i partisipá den diferente proseso di destaho pa proyektonan di e fundashon. Durante un entrevista ku Telenotisia, Jessica van Montfort Posner, Hoofd Klantenservice Marketing en Communicatie di FCCA, ta elaborá tokante e funshonamentu di Digibit, e rekisitonan pa partisipashon i e benefisionan ku e sistema ta ofresé. Tambe direktor tékniko i komersial di FCCA, sra. Julie Wever, ta indiká ku un di e aspektonan mas importante di Digibit ta ku e plataforma ta kompletamente sigur, garantisando konfidensialidat i transparensia durante tur proseso di destaho. Nos ta sumamente orguyoso pa por presenta un inovacion aki na Aruba. Manera boso sa nos na FCCA nos ta dedica nos mes pa por ofrece tur esnan den nos comunidad un hogar y cu esaki tambe ta bin hopi proyectonan di construccion cu nos ta traha riba djele. Pa esaki nos ta traha cu diferente partnersnan pa pa cu e mantencion, cu Ban bisa ku nan mester zòrg ku nan ta entregá ofertanan pa nos por tin un bon, osea e mihó oferta eigenlijk pa e tipo di proyektonan ku nos tin. Anto ku esaki pa nos ta sumamente importante pa tur kompania grandi i chikito por partisipá den e desahonan ku nos tin komo FCCA. Awor nos ta komprondé ku tin ora e e proseso ei por ta un tiki fastioso, bo sa, bo tin ku bai haya yen papeleo, bo tin ku entregá e oferta manualmente, bo kier tambe pa e proseso bai sigur, dus bo tin ku ta, nos mester zòrg ku bo tin un evento ku tur hende ta na e lugá pa ora di di bo bisa habri e ofertanan. Dus e parti ei nos a pensa, bo sa, nos kier mehor'é, anto hasiel e mihó pa. Tòg duna tur hende mas e oportunidat i bo sa e gana di partisipá den mas destaho di FCCA. Ku esei ora nos a bin ku un sistema ku yama Digibit, e ta un plataforma kompletamente online, anto e ta hopi fásil pa bo registrá. Ora bo registrá bo tin ku yena un formulario, únikamente bo mester máksimo tres papel, dus bo dokumento. Bo tin un kopia di bo ID válido, di bo registrashon na Kamer van Koophandel, komo tambe si bo tin un NV òf un VBA bo mester un kopia di registrashon di akshonista tambe. Pero despues di esei, ora bo entregá e formulario ei ku e dokumentonan, Den ménos di tres dia, si tur kos ta bon, bo ta haya bo bo aprobashon i bo por forma parti di e plataforma aki. Anto e plataforma ta duna e benefisio ku asina ku bo forma parti di djele, bo ta haya notifikashonnan outomátiko via bo email ora tin algu nobo, bo ta bo por wak tur e destahonan den un plataforma huntu, bo ta bo por entregá bo oferta digital fásilmente i tambe bo por ta asegurá ku e sistema ta dus bo oferta ta keda konfidensial te na e momento di apertura, garantisando tambe un proseso husto i transparente. I e grei ta naturalmente e ta online, ke men bo por hasiel via bo telefon, via bo laptop, por ta ora bo ta na un business trip anto bo ke hasiel, tambe bo por partisipá den dje. Esaki ta un momento pa nos hopi importante, no? E ta uno, FCCA ta bezig ta inova y bay cu e mundo nobo y nos ke ofrece tambe pa nos tur nos contratistanan, pa nos ta nos clientenan tambe. Si, e Digibid aki ta pa compania chikito, pa compania middel, pa compania grandi, pero tambe pa compania specialisa. Nan bisa, si ta electrician bo ta, anto bo por kies ora di registra, bo ta registra pa electrician. Anto e idea di esaki ta pa nos tin tur nos electriciannan na Aruba den nos plataforma. Anto ora tin un trabou bijvoorbeeld di electrician, anto e ora esaki ta aparece como bo ta haya un notificacion prome den bo email pa bo sa hey den bo plataforma bo tin cu bay log in pa bo por wak e destaho. Aruba ta conoce otro certamen den e mundo di beyesa. Recientemente a tuma lugar un ceremonia special caminda presenta e nuebe candidatanan na comunidad di Aruba cu lo bay competi pa e titulo maximo di Miss Teen Universe Aruba binti binti i seis cu lo tuma lugar na Cambodja den luna di october. Nos di Telenoticia ta ta presente a entrevista Edgar Kock cu ta e dirigente di e certamen aki. E ta elabora riba e trayecto cu a inicia pa e nuebe damitanan aki Ku lo sigui un preparashon ekstenso na kaminda pa e anochi final. Preparashon ta bayendo super great, e ta hopi duro, no ta nada fácil. Obviamente un kandidato tin mas eksperensia ku otro, pero e idea ta e ta woman empowerment. Anto pa nos logra esei mester selebrá e hende muhé. Pa bo yega e kaminda ei, bo mester prepará e kandidatonan di un prinsipio, pasarela, algemene ontwikkeling, etiket ku protokòl, public speaking, entrevista ku hurado, anto asina bo ta keda discover, discover, pa asina enkaminá nan riba e kaminda korekto, pa e nivel di e konkurso tambe subi lo mas halto ku ta posibel, no? I esei ta e meta tras di e fundashon aki, unda nos ta selebrá feminidat i e hóbennan i duna nan e oportunidat di kere den nan mes, Duna nan e tools, e herramennan nesesario pa asina nan bai riba e kaminda di woman leadership. Esei ta tur e idea tras di esaki i pa esaki tambe nos a krea un skol, nos ta situá na Ponton 84, unda nos a yama nos fundashon i nos sede, nos a bautis'é komo Miss Teen Universe Aruba Leadership i Academy. Unda ku tur e hóbennan ta haya tur e kosnan nesesario pa sa rela, manera mi ta bisa algemene ontwikkeling, public speaking, etiket, protokòl, tur e kosnan nesesario pa asina nan ta un mihó dama pa nos sosiedat i pa un role model pa otro hóben ku kier partisipá i siña tambe i logra algu den bida i ta un orguyo pa representá Aruba den komunidat den eksterior. Tambe mas grandi ora aki ku ta bira Miss Teen Universe Aruba pa promé biaha i mi por bisa tambe ku nos tin e oportunidat promé biaha ku Aruba ta bai den un sertamen asina grandi, e sertamen di mas grandi den teenagers a nivel mundial i e lo bai tuma lugar dia diesnuebe pa bintiseis di òktober benidero na e pais di Cambodia kende nos tin un biaha hopi leu. E ganadora lo tin un luna di preparashon pero nos ta konfia di e preparashon ekstenso ku nan lo haya na Aruba e kualkier ku gana lo tin tur e preparashon nesesario i Ban pone cu Dios bendiciona nos trece e prome edicion y e prome corona pa Aruba tambe di Miss Teen Universe. Gradici e pueblo di Aruba, gradici e mayornan, e tur e hendenan cu a kere den mi, cu a yama nos cu kier ta parti di e organisacion aki y gradici cu awendia pa prome edicion. E no ta fácil pa bo haya nuebe kandidata, dus mi ta super orguyoso di esei pa kuminsá. I siguientemente, awor ki nos ta usa ku tur social media, awe e kandidatanan a ser rekonosí kon prensa, pueblo a ser rekonosí ku tur kandidata. Nos tin nuebe kandidata, nan a haya nan number, nan a haya nan sekuensia di salida. I asina ki nan poko a poko nos ta bai develop, awor nos ta bai over na e seminarionan pa asina nan prepará nan. Pasobra mi ta kere ku bo mester kuminsá prepará e kandidatonan asina ora ku nan haya entrevista, por por ehèmpel ku bo persona mes, asina nan ta bai nan sa kon pa defendé nan mes, kon pa papia, e aktitut, e palabranan adekuado pa ora bo hasi un entrevista, un entrevista ku hurado, un entrevista por ehèmpel pa trabou, pero ora bo por tin mas dominio di esaki i bo por papia mas fluidamente. Mi ta invitá pueblo kon total di Aruba kompleto pa apoyá kada un di e kandidatonan aki, nos tin nuebe distrikto. Nos tin San Nicolas, nos tin Brazil, nos tin Savaneta, nos tin Pos Chiquito, nos tin Santa Cruz, nos tin Dakota, Oranjestad, Tanki Leendert y Noord. Nos tin tur e districtonan di Aruba basically cubri y por pidi nan cada mucha por acerca nan via nan social media y por reserva desde awor caba e kaartjenan tanto pa public speaking, tanto pa e anochi di preliminar y e anochi final cu lo tuma lugar. Pronto nos bai anuncia e sede of e host unda e final ta bai ta y tambe nos ta bai anuncia ki dia e preliminar ta y conhuntamente e dia di public speaking. Por cierto cada candidato a escoge caba nan quote, nan no ta sa esey pero e quote cu nan a escoge awe nochi e secuencia di nan number esey ta nan quote tambe cu nan lo usa pa nan public speaking. Candidato televidente web Aruba NV ta campeon di Copa Gubernamental 2026. I den internashonal dos kachó ta asistí grupo di reskatista di México den labornan intenso den e áreanan mas afektá dor di e temblornan na Venezuela. Tur esakinan i mas na kaminda. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Sigui move Kòrsou, sigui move. Score for fun! Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore abo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora abo, ey. Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore abo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora abo, ey. Let's score for fun. E momento a yega, nos a kai lanta. Bari tur un banda, nan a hari nos. I awo, nan ta wak nos lus. Nos a tra duru te nos a yega. Blue ta subi, Kòrsou ta manda. Score for fun, yeah. Wak pa bo no keda afó. Score for fun. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Aruba ricibi su campeonnan mundial cu orguyo y emocion na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix despues cu e delegacion di Little League a bolbe cu e titulo maximo den man for di Mexico. komo kampion mundial den e kategoria di beisbòl Intermediate U 14. E hóbennan beisbolista a haya un kaluroso bon bini yen di honor ku presensia di un delegashon di gobièrnu inkluyendo Minister Rene Herdé i Minister Wendrick Cecilia ku a felisitá nan personalmente pa e logro históriko ku ta pone Aruba den mapa mundial di beisbòl Little League. Felicita nos hobennan pa locual cu nan a haci pa nos. Pasobra un biaha mas Aruba ta worde reconoci como campeon. Kemen di hobennan, danki pa boso esfuerso di parti di di parti di Gobierno di Aruba, di parti di Minister di Deporte señora Gerlin Croes nos kier a felicita y gradici cada un di boso y tambe na staf tecnico, na coachnan, familiaresnan presente pasobra nos sa cu ora cu nos hobennan titula campeon ta full un organisacion, ta famianan, ta sponsornan, ta staf tecnico, ta coachnan, tur ta haci e sacrificio pa nos Aruba por luci ariba e tarima internacional. E men danki na e coachnan, na e familiaresnan, nos hobennan un biaha mas a demostra kico ta e poder di disciplina, di dedicacion, di trabou duro, di motivacion y tambe un biaha mas a laga Aruba su nomber halto ayanan na Mexico y nos a comprende cu na augustus nos tin un reto mas, un reto na California y esaki tambe nos sa di supera e reto aki y titula campeon tambe, kemen hobennan hopi exito cu e preparacionnan pa augustus, nos tin fe den boso, nos ta kere den boso, nos ta kere den deporte como un instrumento pa uni un comunidad. Ke men boso ta inspirando Aruba na e momentonan aki, inspirando otro hobennan. Ke men danki pa boso determinacion y sigur nos tin hobennan ehemplar, lidernan den nos comunidad y danki na e staf tecnico na e coachnan tambe pa entrega y e dedicacion na nos hobennan pasobra e miho inversion ta keda den nos hobennan. Esaki ta prome biaha cu ami a maki mei cu un Latinoamericano cu ami ta coy campeon. Mi a bay coach varios biaha, manager tambe. Mane bo por scucha e stem a bay completo di tanto di grita. Pa comunica cu e muchanan, ultimo wega ta tin 15,000 mexicano contra nos den stadion, incluyendo Empire tambe, pero asina mes nos a logra manera di bisa e muchanan a traha contra olanan hopi grandi den e ultimo dos weganan pa nos logra y ta ceronan basta halto nos mester a subi pa nos por a logra. Entonces ta algo hopi bunita pa e muchanan y di pais Aruba. Bon, na prome lugar, danki na tur e sponsorsnan, na Gobierno di Aruba, Aruba Little League, RBC vooral cu ta main sponsor. Dus e companianan ta haci esaki posibel cu nos por saca e muchanan bay biaha y bay mustra nos talento cu nos tin eyfonan. E aña aki mi ta hopi contento, nos a hunga, nos tin dos aña ta hunga Caribbean, e aña aki nos a hunga Latin America mes, dus nos nos a titula campeon. Dus awor nos tin un meta, aña pasa nos a keda cortico den World Series, e aña aki si nos ta bay p'e completo, dus mi spera nos por regala Aruba esey tambe ora. Despues di djesun dia di kompetensia intenso, Kopa Gubernamental binti bintiseis a yega na su final ku web a konkistá e título máksimo komo kampion den e kategoria maskulino, miéntras KPA a konkistá e título den kategoria damas. E torneo a reuní ekiponan di diferente departamento gubernamental, kompanianan estatal i institutonan promoviendo deporte, fraternidat i integrashon entre tur empleadonan di gobièrnu. E dia bai bon awe, hopi ambiente. E periodo di esun dia tabata largo, hopi wega. El a bai hopi bon, como Seitar nos ta hopi contento cu nos por a organisa esaki y pasobra nos ta haya deporte masha importante mes pa bo empleadonan y pa e publico. Spera cu e sigui tuma lugar tambe. So ta dje un periodo ke la stop, pero awor ke na dos aña atrobe, nos ta cumpli otro aña, si bo ta yera el mar ta tum'e over tambe. E ora pa sigui mantene e weganan. Claro, esei ta e magia di deporte. Deporte no ta djis e competencia, pero deporte tambe e forma cu e ta trece hende hunto, sea den e team of e hendenan rond di team. Awenochi mi ta wak hende cu mi tin hopi tempo sin wak, pero nan bin apoya nan yu, nan ruman, nan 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 kasá. E e e deporte ta un kos fantástiko. Loke nos a wak awenochi ta un pida chikitu di gobièrnu. E aparato di gobièrnu ta hopi mas grandi i mi ta sigur ku un tiki mas propaganda nos por tin no tres tim di hende muhé pero dies. En bes di nuebe tim di hende hòmber mi ta kere nos por tin dieskuatro. Dus mi ta kere maka bibi sa hendenan di Seitar laga nos organis'é ainda mihó. Esaki ta fantástiko, ainda mihó pa otro aña nos tin un kompetensia no di tres, kuater siman, pero di tres luna. I mi ta pidi mi koleganan na den ministerat tambe nos traha un ekipo bin kompañá nan. Mi ta kere Geoffrey ta un tremendo pitcher, Arthur ta un tremendo bateadó ke men ku tur team prepará nos ta bin otro aña. Di sigur nos ta tin un competencia basta largo di djesun dia, ta cuminsa dia djeshete di juni. Anto nos ta tin djesinku team di hende homber cu a participa y aña aki tambe tres team di hende muher. Si, sigur cu si. E biaha aki Seita ta tin e honor di organisa e Copa Gubernamental. Dus nos team di softball ta ta full tras di e organisacion di e torneo y pa asina tambe haci algo bek pa deporte pa hunto cu otro companianan tambe. Claro, nos ta bezig cu e mundial, esey ta un grandi, nos por spera via nos Facebook, semper por bay ariba pa haya mas di nos promocion, nos actividadnan cu ta bay tin. Y tambe recientemente nos a anuncia awe cu nos ta di hunto cu Venezuela, nos ta trahando, esey ta anuncia awe cu nos ta haci yamadanan gratis pa yamadanan di telefon fiho como tambe telefon mobil. Ku tur kliente di Seitar por hasi yamada gratis desde awe te ku un di yüli pa asina por ta den kontakto ku famianan ku ta na Venezuela i asina hasi e kontakto mas mas fásil. Pa yamadanan di telefon fiho i na yamadanan di mobil tur persona por hasi yamadanan gratis pa e temporada aki pa asina ta den kontakto ku famia. Pa mas informashon semper por sigui nos riba nos Facebook page unda ku nos ta anunsiá tur esaki. I den un segmento internashonal i despues di sinku dia di e temblor na Venezuela ainda ta keda haya réplikanan. Segun outoridat a registrá un temblor di 4.6 awe mainta. Ademas, grupo di reskate di México yamá Topos Aztecas ta trahando duru pa rekuperá víktimanan huntu ku dos kachó, mali i tiburon. I Ecuador ta prepará pa e siguiente wega di futbòl na unda lo topa ku e pais anfitrion México. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Caracas amaneció con una nueva réplica este lunes. De acuerdo al Servicio de Sismología venezolano, se registró un sismo de 4.2 de magnitud a las 7 y 1 minutos hora local. Eso, por supuesto, generó angustia en muchos venezolanos que eh, empezaron a escribirse a través de redes sociales para informar sobre este nuevo sismo y también especial alarma acá en este punto donde yo me encuentro. Al fondo se están llevando adelante labores de búsqueda y rescate porque es una de las zonas más afectadas en eh, Caracas. Eh, por supuesto, la zona fue evacuada, los medios de comunicación, las autoridades nos movieron a este punto. No podemos estar en este momento tan cerca de esto debido a razones de seguridad porque las réplicas pudieran generar una eh, nueva emergencia. Así que en el momento estamos todos en estado de alerta. Mientras tanto, continúan las labores de búsqueda, no solo eh, aquí en Caracas, sino especialmente en La Guaira, la zona cero, la más afectada por estos dos terremotos que causaron estragos en el país y que mantienen en alerta a los venezolanos precisamente por estas réplicas. Hay mucho temor entre los venezolanos, especialmente entre aquellos que eh, se encuentran eh, viviendo o durmiendo básicamente fuera de sus hogares por temor a regresar a sus viviendas. Se espera que en las próximas horas las autoridades inicien eh, un protocolo de revisión de infraestructura vial y también de todas aquellas infraestructuras que resultaron afectadas para empezar a clasificarlas de acuerdo a, según dijo la presidenta encargada Delcy Rodríguez, usando el sistema de semáforos, eh, es decir, con el color amarillo, eh, rojo y verde, dependiendo de cómo haya quedado la estructura y si es habitable o no. Se espera además que esta semana se mantenga suspendida las actividades escolares, al menos por una semana más. Se desconoce cuándo podrán reiniciarse nuevamente. Bueno, ella es Mali y forma parte de Topos Aztecas. Ella nos está brindando una ayuda súper importante a todos nosotros y a todas las personas que están pendientes y tratando de recuperar a su familia. Yo voy a hablar con quien la educa, con quien lo acompaña en todo este proceso. Mientras que dejo a Mali aquí. Muchísimas gracias, muchísimas gracias por estar aquí. Cuéntenos cómo es este proceso con Mali allá adentro. Bueno, mira, ¿qué quieres conocer? ¿Cómo fue entrenada o qué es lo que hace ahorita ¿Qué aquí? es lo que hace aquí? Lo que hace aquí, Mali, desde el momento que llegamos el día de ayer por la madrugada a este edificio, entramos en un túnel y entra Mali con nosotros. Mali entra totalmente limpia, sin collar, sin correa, sin nada. Y ella lo que hace es, con su olfato, su capacidad olfativa, busca personas vivas. Ella lo que nos detectó el primer día fue un perrito. Ella no ladró porque no es un humano, pero inmediatamente en cuanto detectó el olor del perro, ella levantó sus orejas y empezó a mover la cola. Un síntoma o un signo clásico que vemos en los perros en la calle incluso. Levantan sus orejitas, mueven la cola y nosotros supimos que había algo ahí. Y cuando empezamos a trabajar para donde ella marcaba, encontramos un perrito vivo. Fue la primera víctima que recuperamos. Desafortunadamente tengo que platicarte que a los 20 minutos encontramos a quien suponemos nosotros era la propietaria y encontramos el cadáver de una femenina. Lo recuperamos también, se entregó a las autoridades y siguió trabajando Mali y la mañana, como por ahí de las 7, 8 de la mañana, encontramos otra femenina de la tercera edad, donde Mali también participó en la localización porque ya sabíamos por dónde estaba, pero ella nos ayudó a enfocarnos al punto donde ella se encuentra. Mali hasta ahorita ha participado en la recuperación de 6 cuerpos. Ella, fuimos a otra área, no sé la verdad cómo se llama, como a 5 minutos de aquí, donde están trabajando los bomberos. Y ellos nos pedían que entrara Mali porque tenemos reporte de que se escuchaban personas. Mali ahí pudo localizar hacia dónde se encuentran y ya dejamos orientados cómo tienen que trabajar para poder recuperar cuerpos en otros edificios también. Lo que estamos haciendo ahorita con el trabajo de Mali ha sido un poco ya más lento porque el trabajo, como tú ves en este edificio que tenemos enfrente, es que está muy colapsado. Las losas y los pisos están muy compactados y no puede entrar ni nosotros podemos entrar. Mali, stay. No puede entrar y entonces eso complica la labor. ¿Qué estamos haciendo? Estamos retirando pedazos completos con la maquinaria y poder buscar entre los entrepisos si tenemos todavía víctimas. Ese es el trabajo que estamos haciendo ahorita. Formación de la selección ecuatoriana de fútbol acá desde Columbus en el estado de Ohio realiza sus últimas prácticas el elenco tricolor y por primera ocasión va a cambiar de sede en cuanto a país, porque ya no va a jugar acá en Estados Unidos los 16avos de final, sino que va a enfrentar a México, uno de los anfitriones, y por supuesto va a tener que desplazarse el equipo a territorio azteca. La motivación es absoluta. Si el estado psicológico, anímico de los jugadores de Ecuador venía un poco resentido por los primeros partidos, bueno, la victoria ante Alemania ha representado un vuelco enorme para Ecuador, que ahora intenta competirle a México, sí, en su casa en estos 16avos de final. El equipo presentaría algunas novedades para lo que va a ser su enfrentamiento, porque Enner Valencia podría dejar su lugar en el rol titular a Kevin Larrola Rodríguez. De hecho, el otro día, en el segundo tiempo ante Alemania, Kevin lució mucho más incisivo, ganando pelotas de espaldas y también habilitando, como en el segundo gol, a Gonzalo Plata. Se ve que puede ser un poco más productivo en el ataque en relación al goleador histórico de Ecuador. Veremos si esto ocurre. Y también Piero Hincapié, el marcador izquierdo slash zaguero central, puede actuar en las dos posiciones. Tiene un ligero desgaste muscular o también una ligera contractura muscular que veamos cómo va evolucionando. En principio no reviste mayor gravedad, pero en las siguientes prácticas se irá determinando qué es lo que tiene específicamente y sobre todo si puede jugar ante México el martes. Actividades de Ecuador: se entrena por última ocasión mañana en horas de la mañana acá en Columbus. Después, pasado el mediodía, toma un avión en el día -1 y queda concentrado en México para el compromiso, recalcamos, de este martes. Así la tricolor absolutamente motivada llega a la siguiente instancia del evento mundialista. Esaki ta tur pa Telenoticia Wenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihó programacion. Y e partido di e Copa Mundial 2026 ta sigui exclusivamente na Telearuba. Ta e wega entre Hulanda y Morocco, cuminsando pa nuebe or di anochi na Canal 23. Y un Tin ku bai kas awe nochi, Angie. Asina mes por mira e partidonan tambe a traves di nos website telarua.w. Bo ta klik riba Our Channels y despues bo ta klik riba Canal 23 y e pantaya lo habri. E partidonan tambe ta disponibel a traves di e Tele Aruba app. Pasa un feliz anochi, bai poco poco te un otro bia. Bon nochi.